Ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Ni sa bula vinaka tale mai na itokani ni dau sema vakarorogo taleitaka tiko mai na porokaramu na iTakitaki Vakayalo mai na tabacakacaka ni veivakalotutaki Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Au vakabula saka tiko yani ena dua na mataka totoka talei eda baci yadra tale mai kina na vatavata duidui, eda dui yadra mai kina na mataka nikua. Duidui na ka eda vakananuma, duidui na draki eda curuma mai. So na icolacola bibi, so era marau, so era tagi ena gauna oqo. Ia, mai na veika kece oqo e solegi keda, ovici keda, lomoci keda tu na loloma soli wale ni Kalou, loloma savu ni Kalou eda qalo e vuabale tu ki na noda bula. Eda sega ni cakacakataka rawa, titobu, cecere, rabailevu, e balavu na loloma soli wale ni Kalou. Sa mai mate kina na Luvena o Jisu Karisito me bokoci na noda ivalavala ca. Sa ivakadinadina ni loloma tawa vakaiyalayala ni Kalou. Wasei vakatautauvata vei keda, cagi, uca, matanisiga, kakana, bula. Wasei vakatautauvata kece vei keda. Se da vakabauta se sega, da lotu se sega, e wasei vakatautauvata yani na loloma soli wale ni Kalou, koya eda maroroi tu kina. Eda vakayadrati tale na mataka nikua, eda vakavinavinaka vua na Kalou, vakabauta ni ko marautaka na siga vou edaidai na wekaqu. Vakabauta ni o raica tu na rarama ni matanisiga, ni ko rogoca tu na rorogo eso, na sere ni manumanu, ni ko vakila na icegu ki na ucumu, ni ko ceguva na cagi, vakila ni liwavi iko, raica tu kina, marautaka. Au vakabauta ni ko marautaka, daru marautaka vata na loloma ni Kalou. Daru yadra na mataka nikua, matai ga ni ka daru kaya, Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma. Mataka nikua, au mai tomana tiko na ivaqa ka iotioti tale ni mataka me vaka ni siga Vakaraubuka, dau vakacavari tiko kina na noda iTakitaki Vakayalo. Ena lesoni ga Dauvunau 9:10. Niu a taura tiko mai na Dauvunau 1. Vosoti au, Dauvunau 3:1. Sa dui vagauna na ka kece ga, ka sa dui vakasiga na ka kece sa caka ena ruku i lomani. Sa mai tekivu oqo na ilakolako na 2021. Kau sa vakauti keda mai ena vakasama e vica ni sa vakasiga na ka kece ga, sa vagauna na ka kece ga. E mabala e dua na gauna ni sucu, dua na gauna ni mate. Lomaloma oqo sa qai tu kina na veika duidui e vagauna mai vei keda. Tagi, mosi, vakacegu, marau, sautu, vutuniyau, dravudravua, veika kece e yaco mai. Bula vinaka, tauvimate. Ya kece na ka talei eda lako curuma ena veisiga. Meda kila tiko yani nikua, baci cava e yaco mai. Ia, na Dauvunau wase 9 tikina e 10. Au a vakaitavi tiko yani na noa. Mataka nikua, tu na tikina e 10, ka kece ga sa vakaitavi kina na ligamu, mo kitaka ena nomu igu, ni sa sega na cakacaka, se na vakasama, se na kila ka, se na vuku ena ibulubulu, koya ko sa lako tiko kina. Kitaka ga ena kena igu. Kitaka ga ena kena igu. Se ko savasava, se ko vakasasaqa, se ko tiko i nomu valenivolavola, se o sasama i koro, se o lai qoli, se o lai teitei, kitaka ga ena kena igu. Se ko masu, se ko wili Vola Tabu, se ko lolo, ka kece ga cakava, baleta na cava? Baleta ni vagauna na ka kece ga. Na wekaqu, sa nuitaka ni sa na matata vei kedaru ya, baleta ena cava oqo, ena cava na tiko oqo. Sa raici ira ga, eda sa veibulu tu ga, sa talaci ira veisiga, veisiga, qase, gone lalai kece. Ia, ena kena lai cava ya? Sega ni dua vei keda kila, sega ni dua na vuku e kila. Ia ni sa na cava, cava e tarava mai? Kitaka na kena igu. Vuku, vakasama, kila ka, cakacaka. Cakava. Baleta sa tiko ga na icegu ni bula, o ira kece ya era tiko. Gauna sa kau tani kina, sa oti. Lako ni bulubulu, sa sega mai na ibulubulu Na kena yaga na cakacaka, kila ka, vakasama kei na vuku. Na vanua o lai toka kina sa sega sara ga na betena. Na nomu oga tu mai na 70 na yabaki, sega na betena i kea. Na wekaqu, ena vinaka vei kedaru, daru vakasamataka nodaru bula ka edaru qarava nikua, nodaru bula ni veisiga, bula vakaveiwatini, bula vata vakavuvale, me vinaka tiko ena veigauna kece ga. Au tinia na mataka nikua ena itukutuku totoka talei. Rogoca na wekaqu, rogoca. Na Vakatakila 13, 14, 13. Na rogoca, dau tukuni na tiki ni Volatabu oqo ena gauna ni somate. Sa kalougata. Rogoca, sa kalougata mai na gauna oqo ko ira na mate era sa mate ni ra sa tu vata kei na Turaga. Oqo e dua na vanua ena yaga meda gole kina, kau sureti iko kina mo cakava e dua na digidigi, dua na vakatulewa. Na tu vata kei na Turaga ena veisiga, ena veisiga, ena veigauna, ena veigauna, baleta ni vagauna na ka kece ga e uasivi ga meda tu vata kei na Turaga. Sa kalougata ni ko na mate, ko na vanua e sega kina na vuku, na cakacaka, na vakasama, na kila ka, e sega i kea. E kalougata ga na tamata e mate ni tu vata kei na Turaga, sa kaya na Yalo Tabu. Io, rogoca, rogoca, rogoca sara qo. Io, me ra vakacegu mai, me ra vakacegu mai na nodra cakacaka. Rogoca, sa mate, vakacegu mai na nomu cakacaka. Sa na cegu, marau na kaya, na vosa kaya, tukuna o Jisu mai Kalivari. Sa oti. E tukuna na doudou, tukuna na qaqa, o na tukuna vei ira na luvemu, o na tukuna vei ira na makubumu. Sa oti. Au sa vakadinadinataka ni noqu itavi au sa qarava rawa. O na tukuna na vosa ya. Ni ra vakacegu mai na nodra cakacaka. Vakacegu. Cakacaka o cakava tiko qori, e oti. Vagauna, vakacegu mai na nomu cakacaka. Rogoca, sa na qai, ena qai ka sa muri ira na nodra ivalavala. Cegu mai na nomu cakacaka, qai lako vata kei iko na nomu ivalavala. Na wekaqu, au via vakadeitaki kedaru ga, ni sa vagauna ka kece ga, dua na siga ni sucu, dua na siga ni mate. Qarauna na nomu cakacaka, baleta ena oti mai. Cakava sara na kena. Kei na kena vinaka taucoko, na kena maqosa taucoko. Rawa ni solia, cakava. Se o qaravi bisinisi, veivakatorocaketaki, se o qasenivuli, se o talatala, se o tiko ga i vale, se o turaga ni koro, se itavi cava ga ni matanitu ena lotu kei na vanua. Gumatua, kitaka na kena igu, cakava. Vei keda eda vakila tiko qo na revurevu ni cagilaba ni tara na noda bula. Tovolea, tovolea tale mai, sasaga mai, cakava mai ena kena igu taucoko rawa ni rawata, rawa ni rawata. Kua ni vakararavi tiko ga i tubu qo. Vakararavi mada ga ki na kaukauwa e tu vei iko, soli vei iko na Kalou, kei na kila ka, kei na iyau sa tu qori. Qarava mai, qarava mai. Na Kalou ena tiko kina vata kei iko. Na cegu mai na nomu cakacaka, ena qai muri iko na nomu ivalavala vinaka. Wekaqu, sa rui totoka. Qarauna na nomu bula vakayalo, baleta e bulia nomu itovo, nomu ivalavala, nomu masu, nomu lololo, nomu lai lotu, nomu wili Vola Tabu. Qarauna ya. Ni ko qarauna vakavinaka qo, o iko na marautaka na bula nikua. Ni na cava na bula, lako ni bulubulu, o na tu cake ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ni na lesu mai o koya, o na marautaka na siga ni sota kei na nomu Turaga. Sa vakalougatataki kedaru vata na Turaga ena siga nikua. Sa vakanuinui ni na mua ni macawa vinaka, na mua ni macawa sa koto e matada. Sa dua saka na nodaru masu. Kemuni saka na Kalou Tamai keimami, Jiova ni lewe vuqa, na Kalou vinaka. Au sa masulaka tale na noqu itokani ena mataka nikua. Au vakavinavinaka na nona sema tiko mai, nona share-taka na itukutuku, nona comments. Au sa vakavinavinaka ena nomuni vosa sa na tarai koya me yadrava, donu me kitaka na kena igu na itavi kece ga e qarava. Baleta ni na cava na bula oqo, ni sa vagauna na ka kece ga, ni qai vukei koya. Ni na cegu mai na nona cakacaka, ena qai muri koya tu na nona ivalavala. Sa masu, vakadeitaka na nona bula nikua, ni qarava vinaka na nona itavi, ni na cava ena dua na siga. Jisu Turaga, ni vakalougatataka na nona bula, nona vuvale, nona cakacaka, nona bula vakaiyau, na bulabula ni yagona, ni vakalougatataki koya kina na Kalou ena mataka edaidai. Qo na masu sa cavu vei kemuni, ke sa otioti ni siga vei keirau na siga nikua, keirau sa vakarau Turaga me keirau lesu yani vei kemuni. Qo saka na masu sa cavu vei kemuni na Kalou. Sa cavu saka tiko ga na masu ena delana cecere vakabauti kemuni Jiova. Yaca talei ga i Jisu. Yaca i Jisu ga na neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. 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 Vinaka vakalevu sara na vakarorogo tiko mai. Kalougata na siga nikua.